Tabuka ma ulaonta on sian hulahula Manullang. Marende hita tangiang sian hulahula. Lagu ni hita. Jesus, Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanku. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanku. Di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkopmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Pasahat hami ma tu hulahula nami, pasahat hami. Tapasada ma rohanta. Puji-pujian gok mauliate on pasahat nami tu adopanmu ale Tuhan Debata. Ia siala asi dohot holong ni roham na tongtong mangongani hami ale Tuhan Debata. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan manogot on, di na marpungu hami saluhutna, di na marbonsir ale Tuhan, di naung dialap Ho sada ina sian tonga-tonga di bagasan on ale Tuhan. I ma ina na huholongi hami. Antong ale Tuhan, saluhutna tu Ho do pasahaton nami di bagasan tingki on. Sude saluhutna arsak ni roha nami, holso ni roha nami, tarlumobi keluarga ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangapuli, ai Ho do pangapul na sumurung i. Antong ale Tuhan, di na mamungka ulaon nami hami sahat tu na mangujungi, Ho ma tongtong na jongjong, suru Tondim, Tondi Porbadia i ma jongjong. Asa tarulahon hami saluhutna Tuhan na hombar siulaon nami. Tuhan, tongkin nai ale Tuhan, pasahaton nami nama adat tu pargellengon nami. Tongtong ma Ho na mangajar-ajar hami asa tulus saluhutna sude ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan, na mangkabaluhon boru nami on, tongtong ma ramoti, pasu-pasu ibana, lean torang ni pingkiran ale Tuhan. Antong asi ma roham, on ma tangiang elek-elek nami. Mauliate ma di Ho, pinasahat ma goarmu na badia i marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di manogot on tutu, i ma naung tapadao-padao nangkin sada ina na taholongi. Jadi dison ro do hami hulahula Manullang suang songon i nang tulangmuna Sihotang. I ma suang songon i nang tulang rorobot Sihombing. Jadi i ma na laho pasahathon angka hata togar-togar tu hamuna. Jadi sai anggiat ma tutu di bagasan manogot on, sai tongtong ma Tuhan na mangapuli roha dohot pingkiranmuna, asa tiur tu joloan ni ari on angka dalan sidalanonmuna, jala bolong sude angka arsak. Jadi pasahat ma tu Tuhan saluhutna holso ni rohamuna i, ai holan Jahowa do pangalualuanta. Jadi saluhutna i anggo di hamatean on memang sude do nasa na mangolu ingkon mate alai marsidoloan. Jadi nunga on be haroa pangalap ni Tuhan i jumolo boru nami on. Jadi di hamu amang hela, jadi asa marsihohot tu Tuhan i hamu, papos rohamuna. Jadi martangiang hamu gomos Tuhan i asa patulus rohamuna di na laho paborhathon boru nami on. Jadi dison ro hami ima di na laho pasahathon ulos saput asa anggiat tutu susunan ni ari on asa manaputi na uli, manaputi na denggan ma on di hamuna dohot di angka keluarga na ditinggalhonna dohot pomparanna. Jadi pasahat hami ma songon ulos saput. Ulos parsirangan. Tasahat, Pak. Pala, anu. Pasahat bapa ma. Bapa ma hatana. Tang dorong. Olo, olo. Nga. Ulos parsirangan. Ulos parsirangan. On ma ulos parpudi da saluhut. Sian hulahula. Jalo ma ito. Jadi, jadi songon i ma di hamuna Simanjuntak, ala naung pasahat hami do tutu ulos saput tu boru nami. Sai anggiat ma tutu angka saput na uli, saput na denggan on di bulan na ro. Jadi sidohononku tu hamuna asa salpu ma saluhutna angka sian arsak ni rohamuna. Jadi songon hata ni natuatua do, asa tombak ni Simalungun ma ninna, parsobaran ni Simamora. Pasalpu ma antong sian na lungun tu hamuna, sai ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Jadi sonari pasahat hami ma tu nami tulang Sihotang.